Bana dumelang. Dumela bana mo hae mo, dumelang mo hae mo. Mme he ya dumedisang kajeno ke ntate Seiso Mogoliti wa Mpholle. Mme pela ka mona ha ke mo fela yana buti ba le sekele o ntsa ka lethole mo le bana sa tla gata he na kwa nna ya thuto ya ta mme a dira sekele o tore gapella he dira sekele gapella he re tlo qala thuto ya kajeno wa pela o dira sekele kwa. Amen. Amen. Adika sekali khebida hona adika sekali kwa. Bana ha tlo se sa kapetse ba le he. Khebida haholo mme he bana ba ka ba batle. Ka jeno na tlo fumana thuto ona e molemo haholo ho tswa ka mane ka kinya Genesis kgaolo ke ya 39. Genesis mang kgaolo ya 39. Kora mo bana ha tlo fumana thuto ona hona ka teng. Empa bana he a ye fan thuto nke ya ke sa thuto ya bona he. Ho etsahale hore nna le Jakobo ebe ho na le bana ba bangata o ba ka bana ba hae wa tseba ntho tsa fela he ba ngata ho rona etsa bana ba kae ba 12 empa he be le e bontsha ho ba feta mo mona mo butsang teng ho etsa bana bankana fela ha ho etsa ka bagadi ba hae empa mo iteng he bana ba ka batho hore ha bana ba hae mona ho na le mora wa hae ya neng a bitswa Josefa. A bitswa mang? Josefa. E mora wa hae he. Mme ya mora hae he. Wana a ile a sa ratwe haholo ke bana babo. Josefa a sa ratwe ke bana ba haholo hobane e le ka ona ratwa haholo. Hape Josefa e ne ga di otho e ga di toho. O ga metleng ya jana o ka thuke motho a rata mohlala bele he Josefa eo he ha etsuwa ha ratwe ke bo butiane be ga le leng he ho thwe Josefa ona a lo thola bo buti hae bele ka aga ona na etsiwa bele he ba bo buti hae ba mo rega ba ne ka ba batla hore ha fihla ba mmolaya e mong a batla hore o tshuba sekoti a pato ka teng soko he ya ba Josefa ha tse dikela he ka nnete o qetella a sa bolawa empa a fuwa batho ho thwe ke ba ma Ishmael a fa ma Ishmael ngwana wa bona tabena ke batla le kuisa hore hantle ntho eo e ne le sekgokomola se sentsho hore ho nkwe ho fihle ho tshele go ya Josefa ka mane e tle ke Josefa mohlomong he o hagotswe ke dibata ka mohlomong he o la etsa a ukwa bohloko kapo a bolawa ke nyeo ke diphoofolo ha kwana be tle ga fihla ho ntate ba mmolelle fela ga ntate ka hete ko jena Josefa ka nete o entswang o ile bothata bele tabena ka gona ke kopa ke ye bale ka ha ngata ba baka ho thwe ya ba Josefa ya ba banka seaparo sa Josefa ba hlaba phorohlwana ya pudi ba kopetsa seaparo mading ba romela seaparo se mebalabala ba se isa ho ntata bona ba re re fumane ntho ena a ko tsebe hore na ke seaparo sa mora hao kapa ha se sona a tseba a re seaparo sa mora a tseba a re seaparo sa moraka
Salome Salome se mo jele jo Josefa o hagotswe ya ba Jakobo o ha hola dikobo tsa hae ha o dula hola mona nka botswang a di tabola kobo tsa hae a itlama letheka ka lesela le mahwashe ho thwe a llela mora wa hae ka ditshiu tse ngata. Ba hae kaofela le baradi ba hae kaofela ba tla ho mo tshedisa, empa a hana ho itshedisa a re ke tla theohela nqalong ya bafu ho mora wa ka ke ntse ke lla. Ntatae a mollela jwalo e lo the ba Midiane ba mo rekisa Egepeta ho Potifaro tona ya Faro hloho ya bobedi. Jwale ha eba utlwa mona he bo butia bana o bona abuti wa kapa o shaba ka ntho tloa a tshitse ntsalo ya hao a o shwele o sa shwa ba o patile ba entse bokgwa ba fana ka wena ga e ka bile he ba o nkile kwanana fela bana beno ha ba fihla kwa tsedi ba hao ba bua leshano mona mo ba teng le ba la kgaolong ya 39 a 37 ya kgenetse bana ba jwale mo ke batla go fetela ka pele ya fela ke kgaolo ya 39 le ka bolela he temana ya pele ho re Josefa a iswa Egepeta mme Potifaro tona ya Fao hloho ya bobe ya balebedi mo Egepeta a mo reka go ba Ishmael ba mo isitseng teng. Jehova a ba le Josefa ya e ba motho ya lehlohonolo mme a dula ka tlung ya monga hae mo Egepeta. Ke rata ho sa bana fa thwe ya ba Jehova o etsang a ba le Josefa o kwa tsekiswa a se fa wa neng o tshwa o tswa e le ga ditoro a kgona ha o tlhalogile kapa toro e teng a tswa a e hlalosa o botsa a tla ntho fere lo ga mo hlomo ile ka he ntate wa hae o ra magata haholo ya ka bona jwale seo ke fela go tsaya go fela ha ka matshwenyeho ohle a o Josefa ile a feta ka ona ka go a rekiswa a etseng Jehova ba ntana mang le Josefa mme he le gona ga le bana thuto e batla ga re fana ke ena he ya hore ha ka feta matshwenyeho a fe kapa fe lefatsheng kwa ala ka go tlo hola e batho ba go holo go re fela tseba fela Jehova modimo wa rona ha ka mo tshepile le ga Josefa la mo tshepile o tla ba le mang le go o tswa bona bana na le tshepa Jehova modimo a phela ngwana na mo tshepa la mogata na le ka bitsa se yona hore ba le modimo wa Jehova modimo a hodimo ya tshepahalang. Josefa la a ya rekisa baba ya Egepeta wa fela o ra tswa a ba le modimo wa hae a bana re mo bona bana ere la ga hohle re iswa ke batho ba ba ratang kapa re iswa hobane re tsekiswa go fela re dumetse Kriste kapa re batho ba bolokang melama ya modimo e taba ene e ba tloso go rona ha ka tsebe fela gore le go modimo wa rona tseba o na le go sekolo mo teng mane le tseba fela go le mang mane Jehova ha o tsamaya le mo fela mo Jehova modimo wa rona o teng go ba le lona gore tshireletso malapeng motseng mo ha ke tsamaise rona ho jwang bana ba ka nna mo bulang teng hle ho be a ho be batho ba bolawa bo mokgono bona ke ba betwa
ho kena ka ha bona ba bosibu ba utswetswe dintho ao ka hao empa ka tseba hore ha matshwenyeho kaofela he ha fela re tshepile le modimo o tla ba le mang le rona ba ha o jole ke tlo rapela ile rapelle hore le tshepela le modimo ke rapelle hore matshwenyeho ohle tla feta ka rona he le be le mang le yena mme ke tlo kopa he ke kope ausi Sebolane Mokedidi ena a tlo rapella bana hore ba tshepe tate modimo a etse wang a ba tshireletsa ausi Sebolane tlo rapela o rapela le modimo hore a be le bana eo ausi Sebolane he ausi Sebolane Mokedidi ke o tlo rapela he a rapella nna bana hore le modimo a be le yona he ausi Sebolane o ba o rapelle he mme wena o rapela haholo hore bana bohle madi lefatsheng kwana o tseba mahole a o ba sikuwa ba utlwe ha o rapela a rapele he amen ke lebile he bana o ja nako e tlang ha kopana hape le ha modimo wa rona a re boloke bana bye bye.